Төрдүн Вот. Чэ, аҕалыаххайын үтүө киһини зумнаабатахпыт ыраатта маркетинг планы ким истибэтэх, ким умнубут хос хайыыбыт сөп. Компаниябыт Global Trend Company диэн киирэрбитигэр былаана биэс пакеттаахпыт. Основной пакеттарбыт бу икки пакет: актив партнер уонна премиум партнер диэн хаамыытын ходовой самый оптимальный туохтар пакеттар. Манна варианнар элбэхтэр. Холобура бу 8 тыһыынчалаахха хаҥа киирэр киһиэхэ икки набор бальзам кэлэр, икки перфекта, икки виталити. Эбэтэр кэнники хайыыргытар, ыларгытар буоллаан уже атын хаста варианнар бааллар бу түөрт смартынаан эбэтэр смарттаах эбэтэр пасталаах туохтарылыаххытын сөп. Эп, а так была хаҥа киирэр дьоҥҥо бу түөрт бальзам, түөрт штука бальзам, ол аата икки набор бальзамынан киирэллэрэ ордук эп. Ити буоллаҕына үс ыйга тиийэр курс лечения буолар. Онтон улахан пакет диэн ити бизнес-пакеппыт премиум партнер. Манна буоллаҕына сыаната 32 тыһыынчалаах уонна эмиэ вариана элбэх быһыдьаллар. Мантан көрөҥҥүт холобура киирэҕит сөп. Просто бальзам да ылыаххын сөп эбэтэр смартаах бальзам ылыахха сөп, спрейдээх эбэтэр бу иммунолюкстаах. Уонна бу саҥа киирбит спрейдэр бу манна киирсэллэр эмиэ бу сылдьаллар. Иммунолюксу кытта Wellness икки спрей уонна Energy Lux диэн икки спрей. Эбэтэр бу спрей Рукпава спрей спрейи кытта туох ылыахха сөп. Бу үчүгэй диэн булатына сразу ити менеджергэ тахсарга быһалыы туох буолар сөп пакет. Холобура, бу актив партнертан менеджергэ тахсарга билиини көрдөрүөм, дальше көрдөрүөм. Любой сетевойга киирдэххэ онно туох диэн баар, PV диэн баар сөп, баал. Биһиэхэ эмиэ оннук баар. Холобура, атын-атын дойдуларга үлэлиир буоллаа дии, бу компаниябыт ол иһин бэйэлэрин дойдуларыгар бэйэлэрин харчыларынан бile хамнастарын таһаараллар. А так кабинеппыт була единый, барыта PV-нэн. Любой дойдуга киирэн киирдэххинэ эн эйиэхэ кабинетым барыта PV-нэн көстөр. Бу баалбыт. Бу PV биир биир PV түдэн икки холкуобай. Холобура, 8 тыһыынчалаанын киирбит киһиэхэ 100 PV диэн ананар, бэриллэр. Онтон 32 тыһыынчалаахтарга 400 PV. Онтон холобура, бу биир наборунан киирбит киһи 50 PV буолар, спрей ылбыт киһиэхэ 200 PV диэн бэриллэр сөп. Онтон холобура курс лечения сатаан ылбат дьоннорго бу биир наборунан киириэхтэрин сөп, 4 тыһыынча мөһөөҕүнэн. Бу буоллаҕына холобура ити бизнес бизнестиир дьоннорго кинилэр син биир ити миэстэлэрин эбэн биэриэхтэрин наада. Обычнай миэстэбит туга сыаната 8 тыһыынчалаах, ону холобура кини бу 4 тыһыынча мөһөөҕүнэн киирдэҕинэ миэстэ аҥаарын эрэ ылбыт курдук буолар сөп. Ону апгрейд диэн оҥоробут, ол аата эбэн биэрэбит миэстэбитин 3 тыһыынча 4 мөһөөҕө эбэбит. Так. Онтон туохпут VIP-партнер ити спрейбит Павла Спринг спрейбит сыаната 14 тыһыынча 9 мөһөөхтөөх. Это бу манна икки вариант баар бу кэнники набор масел уонна скраб эбиллибитэ. Онтон бу туохха эмиэ үс варианнаах или пастаны, или смарт икки штука смарт люкс ылыаххын сөп диэн. Вот. Уопсайа сэттэ көрүҥ дохуоттаахпыт. Сэттэ манна буоллаҕына туох диэн холобура ити 8 тыһыынчанан киирбит киһи уонна онтон үөһэ суумаларга киирбит дьоннор сэттэ көрүҥ дохуоту барытын ылыахтарын сөп. Онтон холобура эһиги бу биир наборунан киирдэххитинэ партнерга киирдэххинэ 4 тыһыынча 6 мөһөөххө оччоҕуна бу биир эрэ көрүҥү рекрут бонуһу премия за приглашение эрэ ылар кыахтааххыт. Эп. Онтон кэнники эбэн биэрдэххитинэ, апгрейд оҥордоххутуна, бу сэттэ көрүҥ дохуоттан барыттан туһаныаххытын сөп. Үчүгэй активно үлэлээтэххитинэ. Эп, маны билэн хас биирдиитин көрүөхпүт. Хас биирдии киһини ыҥырдаххытына, эһиэхэ компания премия биэрэр. Холобура, сөбүлээтигит бальзамнары, бэйэҕит дьоҥҥутугар кэпсиигит. Ол кэпсээтэххитинэ, дьоннорго заказ оҥордохторуна, хас биирдии киһиттэн 840 рублей премия биэрэр. Холобура, киһигит 8 тыһыынча заказ оҥоруо дии, курс лечения. Оччоҕуна аҕыс мөөх төрдүнү эһиги сразу бэйэҕитигэр туох хаччынан хаалараҕыт. Уонна ол тугун көҕүрүтэн бараҥҥыт 7 тыһыынча мөһөөх 60-у заказка ыытаҕыт. Компанияҕа ыытабыт заказ быһыытынан. Онтон холобура биир наборунан киирдэхтэринэ 4 тыһыынча 6 мөһөөҕү төлөөбүт киһи киһиттэн эмиэ иһин биир аҕыс мөһөөх төрдүн ылаҕыт. Уонна 3 тыһыынча 7 мөһөөх 60-у ыытаҕыт. Ол аата бу холобура мантан саҕалаан 4 тыһыынча 6 мөһөөхтөн саҕалаан бары бары пакет ыллахтарына аҕыс мөһөөх төрдүн кэлэр эйиэхэ сөп. Онтон холобура биир штука бу смарт аккаастаатахтарына кабинекка түһэр. Ол иһин биһи бу ити хаамый кыра пакетынан 3 тыһыынчалааҕынан үлэлии сатаабаппыт. Ити мачайдаах баайы ол иһин сөп. Хаччыта кабинекка түһэр уонна буоллаҕына ону хайыырга эмиэ туох баҕай уустук оҕус сөп. Бу сылдьаллар любой пакетынан киирбит киһи Тиэҕэс мөөх төрдүн диэтим дии. Уонна буоллаҕына сетевой компания туохтардаах дии. Структура диэннээх, ол структурата буоллаҕына биһиэнэ бинар, бинар плюс классика. Холбоон аата гибриднэй диэн сөп. Бу манна буоллаҕына классика, линейнай маркетинг көстөр. Ол аата эһиги бэйэҕит аныгытар төһө баар киһини ыҥырыаххытын сөп диэн. Хоть 100 человек. Ол онтон барытыттан ити премию за приглашение ылаҕыт. Онтон иккис туга буоллаҕына бинар. Быһыдьар бинар. Ити же ыҥырбыт дьонноргут кэлэннэр манна бинарга туран иһэллэр. Эһи бэйэҕит туруораҕыт. То первое время көмөлөһөбүт ханан туруораргын. Онно буоллаҕына бу мантан иккис премиябыт кэлэр кабинекка түһэр. Холобура, ити бастакы дохуоту эһиги на рукилар буоллаххытына, иккиспит буоллаҕына туохха кэлэр, кабинекка түһэр. Четвертэн четвергэ биһиги хамнаспытын таһаарабыт. Так, аны туох диэн баар бу любой сетевой кытын рангалардаах дии статусы диэн. Ону холобура бу 8 тыһыынчанан киирбит киһи киһиэхэ 10% бэриллэр. Бинартан кини ылар 10 бырыһыаны, актив партнер, онтон менеджер кэлэр. Холобура, актив партнер 8 тыһыынчалаах киһи биэс киһини ыҥырдаҕына, кини менеджер буолар. Биэс киһини по 8000 рублей ыҥырдаҕына сөп, менеджер буолар уонна уже 19 бырыһыаҥҥа таххар. Почти икки төгүл улахан хамнаска таххар буоллаа дии. Аны манна туохтаах быраабылалаах икки киһитэ ыҥырбыт киһитэ спонсорскай атахха туруохтаах, үс киһитэ буолла бэйэтин атаҕар диэн. Онтон дальше дьоннорун митин дальше үлэлиир буоллаҕа дии. Онтон кини бронзовай директорга таххар. Ол аата бронзовай директор диэн ити биэс ыҥырбыт киһитэ бэйиэн биэстии киһини ыҥыраллар. Оччоҕуна эмиэ менеджер буолаллар. Кини биэс менеджер менеджерданнаҕына бронзовай директорга тахсар. Уонна 20 бырыһыан ылар буолар бинартан. Онтон серебро кэлэр. Серебробут былаана 21 бырыһыаннаах. Бу маннык бэйэ-бэйэтин менеджер таххаар онтон кэнниттэн били ол киһибит бронза буолар, чэ маны бултаххын иһэр сөп. Ону серебро буола биэс бронзалаах буолуохтаах. Ол үчү дьоннор били статуһунан эн кэнниттэн таххан иһэллэр буоллаа дии, эйигин кытта тэҥҥэ. Онтон золото кэлэр. Золотобут бырыһыана 22 бырыһыан. Кини түөрт серебролаах буолуохтаах. Уже манна кыччыыр, онтон Даймон директор икки золотолаах буолуохтаах. Так, билигин была Саха сиригэр 2 сыл буолла сөп компаниябыт Саха сиригэр кэлбитэ. Февраль ыйга 19 сыллаахха кэлбитэ. Уонна билигин Саха сиригэр икки Даймон директордаахпыт. Биһиги бастаан ол 2 сыллааҕыта киирэрбитигэр вообще аан дойду үрдүнэн оттон Казахстаҥҥа үс эрэ Даймон директор баар этэ. Билигин буоллаҕына Россияҕа 10 Даймон директордаахпыт. Ол иһиттэн иккитэ биһиэхэ Саха сиригэр бааллар. Нюргана Кононова уонна Фатима Степанова. Онтон золотой директорбыт буоллаҕына бэһиэбит быһыылаах бэһиэбит алтыабыт. Мин билигин золотой директор статуска сылдьабын. Сереброларбыт буоллаҕына билигин уже төрдүнтэн тахха киһи буолла Саха сиригэр. Онтон бронзаларбыт буолнайдар өссө элбэхтэр буоллаҕа дии, сүүсчэкэ киһи баар быһыылаах. Уопсайа Саха сиригэр 32 тыһыынчаттан тахха киһи партнер бар. Бу барытын чисто барытын холбоотоххо бу актив да партнердар, клиеннэр партнердар, менеджердэр, бронзовайдар им барыта холбоон 32 тыһыынча киһи. Олор истэрэ ити икки Diamond директор диэтим, биэс биэс туолта золотой директор, онон төрдүнчү серебряный директордар һэ. Вот итинник пока глобал директор ханна да суох. Төһүн чугаһаабыт дьоннор бааллар казахстаннар, казахтар. Вот бу мантан бу бинарбыт бырыһыаннара көстөллөр. Так, онтон ити менеджер статуска хайдах тиийэр көстөр бу манна. Бу манна кэллэ. Холобура, 8 тыһыынчанан киирбит киһи 5 киһини ыҥырар диэтим дии. Бу манна PV-нэн көстөр. Холобура, бу 100 PV диэн это 8 тысяч. Быһыдьаллар. 5 киһи. Холобура, 2 киһи спонсорскай атахха, спиловер диэн спонсорскай атах. Уонна үс киһи буоллаҕына бэйэҕит атаххытыгар иһэр. Эһи кабинеккытыгар, личный кабинеккыт буоллаҕына, хас биирдиитэ регистрацияламмыт дьоҥҥо личный кабинеттааххыт, ол онно маннык бу курдук бинаргыт барыта көстөр сөп. Атаххыт, уҥа-хаҥас атаххыт диэн барыта баар. Ону туохха киирэн көрөҕүт? Меню диэн баар сөп кабинекка. Уонна структура, маркетинговая структура диэн. Ону баттаатах маннык үөһэ тарда түстэххэ көстөр. Барыта ааккыт баар, ону ыҥырбыт дьонноргут иһин барыта көстөллөр сөп. Эбэтэр ити 8 тыһыынчанан буолбакка, 4 тыһыынчанан киирбит буоллахтарына, элбэх киһи наада манна холобура уже 10 киһи буоллаҕа дии, барыта 4 тыһыынчанан. Онтон бу манан хаамай боростуой, 5 киһини 8 тыһыынчанан ыҥырдын даҕаны эн менеджер буолаҕын диэн сөп. Онтон холобур улахан пакетынан киирбит дьоннор ыҥырар киһилэр аҕыйах. Холобура бу улахан пакет эн тураҕын, онно буоллаҕына икки киһини по 8 тысяч ыҥырдын даҕаны араас менеджер буолаҕын 19 бырыһыаҥҥа тахсаҕын. Эбэтэр түөрт киһини по ити по одному набору 4 тыһыынча мөһөхтөөҕүнэн түөрт киһи буолар. Эп. Так, бинартан хамнаспыт ити четверг аайы кэлэр диэтибит дии. Туохха четвергэ хабыллар нэдиэлэбит уонна буоллаҕына хамнас ити бонуснай кабинеккытыгар көстөр бонуснай диэн туохха үөһэ таххан биэрэр сөп. Холобура PV-лаах ол нэдиэлэ аайы үлэлээбит дьоннорун ылбыт буоллаххытына уонна хайдах ааҕылларын көрөбүт сөп манна. Манна буолла хамнаспыт с малой ветки ааҕыллар. Ол аата хайа өттүгэр кыра аҕыйах PV-лээх ол онон кини хамнас биэрэр. Элбэх өттүн көрбөт. Холобура, биир өттүгүт иһин биир хаалан иһэр буолар. Обычно или уҥа, или хаҥас өттүгүт. Ол структура киирэн көрөөрүн. Манна буоллаҕына, холобура, эһиги в зависимости от ранга, ханнык ранга сылдьаргытыттан эйиэхэ хамнас түҥэ бэриллэр сөп. Холобура, актив партнер бу 10 бырыһыаҥҥа төгүллэнэр. Бу маны көрөбүт. Например, эһиги бу нэдиэлэҕэ 10 киһини ыҥырбыккыт, бары аҕыстыы тыһыынчанан киирбиттэр сөп бу. Уонна эһиэхэ тыһыынча PV ааҕыллыбыт. Ону эһи актив партнергут пока биир да икки да эрэ киһини ыҥырбыккыт. Икки-үс киһини ыҥырдыгыт, например. Оччоҕуна буоллаҕына, эйиэхэ хамнас хайдах ааҕылларый? Бу тыһыынчаны төгүллүүбүт 10 бырыһыаҥҥа, актив партнер бырыһыаныгар уонна 42 койка төгүллүүллэр. Оччоҕуна нэдиэлэтээҕи хамнаскыт 4002 мөһөх буолар. Бинар хамнаһа нэдиэлэ аайы кэлэр сөп. Онтон холобура эһи менеджергэ тахсыаххыт дии 19 бырыһыаҥҥа. Оччоҕуна уже 19 бырыһыан төгүллэнэр буолан быдан элбэх буолар. Хотя эһиги оччо дьэ действиены оччо дьэ киһини ыҥырдаххытына. Эп. Онтон бронза, бронзаҕа таҕыстаххытына эһи 1000 PV-ттэн уже икки төгүл актив партнердааҕар икки төгүл элбэх хамнаһ ылаҕыт. Манна иһэ бронзаҕа кэллэххитинэ уже бэйэҕит эрэ үлэлиир буолбатаххыт, уже командаҕыт үлэлиир. Онно холобура бу сорох дьонноро эһи бэйэҕит да ыҥырбыт дьоҥҥут буолбатах буолаллар сөп. Бу киһини эһи ыҥырдыгыт, кини бэйэтэ бэйэтэ ыҥырда, холобура бу эһи ыҥырбыт киһигит, онтон бу араҥас дьоннор буоллаҕына, бу киһигит ыҥырбыт дьонноро, например, буолуохтара сөп. Бу маннык курдук холобура кини эмиэ ыҥырбыт дьонноро кини эйиэхэ баал буолан кэлэллэр. Ол иһин буоллаҕына, уже хас да киһилээх буоллаххытына, хамаандаҕа үлэлээн киирэн бардаҕына, эйиэхэ уже хамнас ааҕыллыыта чэпчиир, түргэтиир. Сөп. Аны спонсорскай спонсордаах буоллаххыт дии, спонсоргыт эмиэ икки эрэ атахтаах. Ол иһин бэйэтин өттүгэр угар, уонна биирин спонсор өттүгэр угар. Сөп. Ону холобура эһи спонсоргыт бу манан биир бу, например, спонсорскай атаххыт быһыддьар үһү сөп. Онно холобура бу киһи эмиэ дьоннорун ханна эрэ угуон наада буоллаҕа дии спонсоргыт. Ол иһин бу эһэн атаххыт анныгар Эһи өттүгүтүгэр холобура киһитин түһэрэр уурда. Ол иһин бу киһи кини уурбут киһитин бааллара эһиэхэ эмиэ ааҕыллар. Товарооборот эһиэхэ эмиэ ааҕыллар. Эһиэхэ хамнаскытыгар били көмө буолан кэлэр. Онон били спиловерскай, спонсорскай өттүгүт күүстээх буоллаҕына эһиэхэ үчүгэй. Вот. Онтон дьэ бу маннык ханнык рангаҕа тураргытыттан эһиги хамнас аахсаҕыт ээ. Вот. Бу туохпут четвертин четвергэ кэлэн иһэр хамнаскыт. Ити туохха уруйааччыбын дии четверка хамнас түс. Ким бонуснайга туохтаах хамнаскытын таһаарын диэн. Ким эрэ телевизор иһиллэр. Араарын эрэ. Так. Онон төһөнөн улахан статуска рангаҕа тураҕын, оччонон хамнаһын элбэх буолар һэп. Потому что ити бырыһыаҥҥыт үрдүүр. Онно буоллаҕына били хамаанда үлэтэ барыта эһиги туоххутуттан бара буруккутун ааҕыллан иһэр. Дьонноргут ыҥырбыт дьонноро, кинилэр ыҥырбыт дьонноро, чэ маннык хас даҕаны линия барыта эйиэхэ ааҕыллар. Бу биир көрүҥ, иккис көрүҥмүт дохуоппут буолар. Аны бу маннык туу көрдөрүөххэ потолок диэн баар һэп. Ол аата буоллаҕына хас биирдии ранга потолоктаах. Ол аата онтон элбэҕи ылбат диэн һэп. Холобура актив партнерга сылдьан эһиги нэдиэлэҕэ 4 кимэҕэ ылыаххытын сөп. Онтон элбэҕи ылбаккыт, потому что рангаҕыт Эрэ телевизорын аһылҕаннык тыый. Так, например, икки киһини ыҥырдыгыт диэһиги. Ол икки ыҥырбыт киһи просто активнай дьоннор буолуохтара үһү. Ону холобура, дьэ ити тугунан формуланан көрдөххө, товарообороккут полный буолар. Но компания эһиэхэ бу бу нэдиэлэҕэ 4 кимээхтэн элбэҕи биэрбэт, потому что эһиги актив партнер рангаҕа тураҕыт сөп. Элбэҕи ылыаххытын баҕарар буоллаххытына өссө үс киһини эбии ыҥыраҕыт, уопсай биэс киһи буолар, эһи менеджергэ таххаҕыт. Оччоҕуна менеджергэ таҕыстаххытына эһиги маннык максимальнай потолоккут 21 001 мөөх буолар. Ол аата эһиги уже нэдиэлэҕэ 21 ылаҕыт. Холобура, онтон элбэх туох буоллаҕына, били товарообороткут элбэх буоллаҕына, ким биир компания баччаны биэрэр. Онтон, конечно, аҕыйах бу нэдиэлэ мөлтөхтүк үлэлээтэххинэ, командаҕыт мөлтөхтүк үлэлээтэҕинэ, онтон аҕыйах ылыаххытын сөп буоллаҕа дии. Онтон бронзовай директорга таҕыстаххытына, нэдиэлэтээҕи хамнаскыт 63 тыһыынчаҕа тиийиэн сөп. Бу манныгы дьоннор ылаллар, потологунан ыла сылдьаллар һэ. Так, ким боппуруостаах хайаан ыйытаарын микрофоҥҥутун холбооҥҥут разы. Так, онно серебряный директор буоллаҕына туга нэдиэлэтээҕи хамнаһа 105 тыһыынча буолуон сөп. Золотой директор кэнэ 168, бу аҥардас бинар хамнаһа. Онтон таһынан өссө биһиэхэ хас даҕаны көрүҥнээх көрүҥ дохуоттаахпыт дии. Бу бинарын туга потолок хамнастара көстөр. Так, онтон дальше кэлэр туохпут хамнаспыт чек от чека диэн һэ бу үчүгэй баҕайы дохуот, потому что туох бастакы бириэмэҕэ иһи бинартан в основном ыла сылдьыаххыт тугу хамнаһы, онтон кэнники командаҕыт улаатан истэҕинэ уже дьонноргут хамнаска таҕыстахтарына чек от чека диэнтэн эмиэ хамнас түһэр сөп. Ол аата тугуй? Бу буоллаҕына манна линейнай маркетинг үлэлиир. Эһиги били ыҥыртаабыт дьонноргут тураллар буоллаҕа дии. Ол дьонноргут хамнас ыллахтарына 10 бырыһыана эһиэхэ кэлэр. Холобур, эһиги актив партнер эбэтэр менеджер буоллаххытына, бастакы линияттан ылаҕыт сөп, ол аата бэйэҕит ыҥырбыт дьонноргутуттан. Онтон бронзаҕа, сереброҕа таҕыстаххытына, эһи уже икки линияттан ылар буолаҕыт. Бу киһигит холобура 20 тыһыынча хамнас ылыаҕа, оччоҕуна 2 тыһыынчата эһиэхэ кэлэр. Онтон кини ыҥырбыт киһитэ, например, 10 тыһыынчаны ыллаҕына, 1 тыһыынчата эһиэхэ кэлэр. Билигин холобура сүүһүнэн тыһыынчанан эйин ылар хамнастаах дьоннор бааллар. Ону буллаҕына кини, например, нэдиэлэҕэ сүүһү ылла, 10 тыһыынчата эһиэхэ кэллэ диэбит курдук сөп. Ону манна буллаҕына компрессия диэн баар. Ол аата буоллаҕына тугуй? Үксүлэрэ буоллаҕына ылар бальзам ылар дьоннор потребитель буолаллар дии бэйэлэригэр эрэ ылаллар. Ону холобура бу киһи просто бэйэтигэр ылар, хамнас ылбат ээ. Но зато кини биир киһини чэ бу икки киһини ыҥырбыт, активнай дьоннору ыҥырбыт ээ. Ол дьоннор хамнас ылаллар. Ону компьютербут буоллаҕына барыта личный кабинекка барытын бэйэтэ ааҕар. Бу дьоннору үөһэ таһааран биэрэр уонна бу холобура эһи менеджергыт, менеджер буолан тураҥҥыт дьиҥинэн мантан бастакы эрэ линиятын ылыахтаах буоллаххыт дии. Но компьютер били компрессияны үөһэн үөһэ таһаарар ол иһин баллара турар дьоннору эмиэ дьоннортон эһи эмиэ ылаҕыт чек-чек уоннуу бырыһыаны. Вот онтон бу золото уонна даймонд глобал директор кинилэр былаана үс линияттан ылаллар. Манна туохтаах бу кэнники маайыттан эбии туох киирбитэ, условие киирбитэ. Холобура, эһиги менеджер бу любой ранга сылдьаҥҥыт били чека-чека ылыаххытын баҕарар буоллаххытына, малай веткаҕытыгар ити икки веткалаахпыт диэтибит дии, биирэ иһин биир куотан иһэр, малай диэн ааттанар, онтука большой ветка диэн, онтон хаалан иһэрэ буоллаҕына малай ветка иһэр. Ол малай веткаҕытыгар, например, неделяҕа буоччукай PV баар буолуохтаах иһэр. Холобура, эһи бронзаҕа сылдьаҕыт, малай веткаҕытыгар 200 PV оҥоһуллубут буолуохтаах. Ол аата икки заказ по 8 тысяч. Ол оннук оҥоһулуннаҕына биирдэ эһиги чек-чек ылаҕыт. Ону холобура аҥар өттүгүтүгэр хамнас э туох товарооборот оҥорботугут бу нэдиэлэҕэ, зато биир атаххытыгар турар киһигит активный партнергут дьэ били туох бөтө товарооборот бөтө оҥордо хамнас ылла иһэр. Оччоҕуна эһиги бу тугу условияны тутуспатаххытына хамна бу чека-чеканы биэрбэт компания иһэр. Вот итинник условия бу маайыттан үлэлиир. Үчүгэй баайы бу туох чека-чека диэн туох хас биирдии үлэлиир активнай киһиттэн туох премия түһэ турар, бырыһыан түһэ турар сөп. Вот бу үс көрүммүт. Онтон активационнай бонус кэлэр. Активационнай бонус диэн былаана ити продукциялаах компанияларга обычно туох диэн баар. Ый аайы били туох оҥоруохтааххын диэн баар дии условие. Төһө эрэ суумаҕа продуктата ылыын, битэмиини ылаҕыт эбэтэр буоллаҕына, например, косметикалаах туохтарга косметика атыылаһаҕыт, бэйэҕит хаччыытыр уонна дьэ онтукаҕытын атыылыахтааххыт диэн дии. Онтон биһиэхэ буоллаҕына оннук диэн суох ээ. Эн холобура хамнас ылбат буоллаххына эбэтэр хамнаһын кыра буоллаҕына 12 6 мөөхтөн ыйга ылар хамнаһын кыра буоллаҕына, эн тугу да төлөөбөккүн. Бэйэҥ просто ылаҥҥын иһэ сылдьаҕын, тугу да төлөөбөккүн. Онтон холобура хамнаһын 12 600 мөөхтөн элбэх буоллаҕына, уже бальзам ылыахтааххын сөп. Биир набор бальзамы 4 тыһыынчаны төлөөн. Ол аата эһи бу мин үлэлиир миэстэм, бу например эһи тураҕын, бу мин үлэлиир миэстэм, бизнес миэстэм, мин мантан хамнас ылабын диэҥҥин манкаатын активация оҥороҕут сөп. Төлүүгүт оччоҕуна эһиги туоххут дальше үлэлиир буоллаа дии. Например, оннук кытаран хаалар һэ, неактивно диэн буолан хаалааччы. Холобура, төлөөбөтөххүтүнэ, аһара барбыт буолааны кабинекка, личный кабинеккытыгар көстөр. Вам нужно оплатить активацию диэн суруктаххар сөп. Ол ону холобура төлөөбөтөххүтүнэ, эһиги командаҕыт, например, үлэлээн, хамнас ыл э били товарооборот оҥордоҕуна, хамнас түһүө дии, ол хамнаскыт сотуллан хаалар ээ, умайан хаалар. Ол иһин кабинеккыт активнай буолуон наада. Эбэтэр кабинеккытыгар, например, хамнастаах ытаҕыт, но били таһара били неактивнай буолан турдаҕына сатаан таһаарбаккыт ээ. Төлө туоххутун төлөөтөххүнэ, ыйдаах активациятын төлөөтөххүтүнэ биирдэ тахсар. Вот бу активация үчүгэй диэн туох? Эһи холобура активнай дьоннордооххут, дьоҥҥут хамнаска таҕыстылар уонна эмиэ активацияны төлүөхтэрэ дии. Ол төлөөтөхтөрүнэ 10 бырыһыана эһиэхэ кэлэр. Холобур 4 тыһыынчаны төлөөтөхтө 4 мөһөҕө эһиэхэ кабинеккытыгар түһэн иһэр. Уонна бу манна в зависимости от ранга хас да линия дылы ылыаххытын сөп. Например, бу золотой директор аҕыс линияҕа дылы ылар, серебро буоллаҕына алта линияҕа дылы ылар диэбит курдук сөп. Вот. Бу үчүгэй диэн онно сытар. Ону таһаамай үчүгэй туохпут буоллаҕына бу Бэһис көрүҥмүт туох премия туох бесплатная поездка диэн һэ. Бу серебро рангаҕа тиийдэххинэ компания эһиэхэ босхо путешествиены бэлэхтиир. Хайдах тиийэр этибитий? Бу көрүөххэйин эрэ. Холобура бу серебробут быһыччар. Серебро биэс бронзалаах буолуохтаах дии. Бу манна тиийдэххитинэ буоллаҕына Холобура, сылга иккитэ кини ааҕар сөп. Например, билигин до Нового года акция буола турар. Ол онно тыла иһи серебро буоллаххытына, Саҥа дьыл кэнниттэн саас компания туохха путешествиеҕа илдьэр. Онно бесплатный перелет Москваттан, бесплатное проживание в пятизвездочном отеле, бесплатное питание, онно өссө туохтаах экскурсиялаах им буола сөп. Бу былаана Блин, аһаас маайга туохха баран кэлбиттэрэ дии, Дубайга. Дубайга биһи була былырыын эмиэ Дубайга бара сылдьыбыппыт март ыйга. Онтон ол иннинэ буоллаҕына Египетка бара сылдьыбыттара уонна туохха Турцияҕа бара сылдьыбыттара үһү. Бу итинник буоллаҕына үчүгэй сылга иккитэ компания туох биэрэр. Онтон холобура Саас бу билигин маай ыйга дылы буолбуттар, күһүн барыахтаахтар сөп туохха сентябрь ыйга, сентябрь, октябрь пока этэ иликтэр. Инник холобура сылга иккитэ, хаас буоллаххына күһүн бараҕын, кыһын серебро буоллаххына саас бараҕын диэн эт. Онно туох да ограничение игин суох по времени хаһан эн бэйэн темпаҕынан оттон серебро буоллаххына онон бараҕын диэн эт. Үчүгэй баҕайы туох манна биэс киһигит эйиэнэ бронза буолуохтаахтар серебро серебро оччоҕуна эһиги серебро буолаҕыт Бу бу олор Египет биир бастакы сереброларбыт Ньургааналаах Александра Заровняева Египетка баран кэлбиттэрэ онтон ол кэнниттэн Биһи Дубайга чыппыт 400 киһини компания Дубайга күлэйдэтэн кэлбитэ үһү. Быйыл былаана 300 чэкэ киһи баран ити пандемиянан арыйа аҕыйаабыттар да ол иһин туохха 300 киһи баран кэлбитэ эмиэ Дубайга. Вот просто шикарный отель пятизвездочный ол оннукка түһэрэр. Онтон били бу алтыс көрүммүт буола премия за развитие диэн эһэ бу на скорость диэбит курдук холобура менеджер эһи били биэс киһини ыҥыраҥыт менеджер буоллугут дии ол сроктан эһиги 4 ый иһигэр холобура серебро буоллаххытына компания эһиэхэ эбии хамнаскыт таһынан единовременно 42 000 премия биэрэр. Эт. Онтон холобура менеджер буолбут срокуттан 9 ый устата иһигэр эһиги золотой директор буоллаххытына, компания 84 тыһыынчаны премия биэрэр. Вот наһаа үчүгэй дии. Урут былаана туохтарга обычно туохха биэрэр этэ били спонсорыгар, наставнигар биэрэр этэ. Билигин партнерга бэйэтигэр биэрэр буолбут ити бу уларыйбыта маркетинг кыратык уларыппыттара. Эп. Вот уонна сэттис көрүҥ дохуоппут буоллаҕына, то бу глобал директордарга диэн ананар. Бу пока ким да буола илик. Манна кинилэргэ премиялаах мөлүйүөнтэн тахха суумалаах. Вот. Чэ мин бу туохпут бүттэ. Ким туох боппуруостааҕый? Ыйытын. Туох өйдөммөт баарый маны араас туоҕар көрдөрөн. Туохтун микрофоҥҥутун холбоон уонна буоллаҕына Боппуруостарга эппиэттиэм. Запиһи ыытыаххыт да? Аһаа ыытыам. Так.